Mbaka mawera toko mchiro mwana uliakine. Cheers, 50,000. In the next 3 days. Asa malita ngoro ku Cyrus Kamanda. Omongi nona ngoro ku Beatrice Maturu Michira. Oyo nyara ko bakagusira. Agote kurwa subuko bwense. Agatutigera omwana we wiki. Wono ntu akora matanga. Oyo minto Janua naikaga agakwana agatosese nine ng'ombe. Ono yeretire nerei nekimogoteba. Onto kumwine nambuya mono. Inyigweta omogoko monene. Mwana nebo nacha akine umurayo na isaine okugamba. Asa matukonsi. Tenya samo seseni takimogoteba. Maina Nyakawa inkasa itoni igere nyamusiaiga kiduka nande nigondo murai bwa bakori biasara indo general coordinator ekero mwana oyo minto akore biasara ari nyamusi umusani one sana ekero naigwa ng'omong'ina oyo sirire tugachaiga tukarira ekero twarira rende tukabora ng'a omwana otigirwa ase omochi oyo mukeng'werere omwana bwa rituko erimo inki omweshimiwa Walter Chanua aramokonye buna egavana egocha tukarora ng'a mbuya omweshimiwa agorora omwana oria eng'ombe akona gokamirwa amabere kiara amabere aria are korwegwa aria ebanda amatanga niga are korwegwa onde oru bikombe 2-3 akonywa egwa rituko eriare lakini omweshimiwa nenkora engiya eria abwate nogwancha kwayo omoyo omuya in fact agakora egento gigokumia agantebi ng'ende ndete eng'ombe ing'e omomura oyo eng'ombe nere naretire namoire na amagoko 2 eng'ombe egokamwa amabere atari make ebikombe 4 marogoba ebikombe 4 maambi igo ntori nokwegena ng'a goetera eng'ombe eye nekini omwana oyo nakine goetera ase eng'ombe eye kiara amabere naro akona konywa kiara amabere ang'ina buna atayo igo abanto baminto nainwe nabo nare kobabori ng'a ase omweshimiwa Chanua buna koreng'ana arure eng'ombe eye iga ng'aki mware goteba inwe mbuya mono nigo tokwirana ng'a mbuya mono onde bwensi goikera omweshimiwa Chanua amotebi ng'a mbuya mono etari na ekerengo abanto bekenyoro ekeiga bamwakeire ng'a mbuya mono naende mbamobwatisie ase eng'encho ya okoreta ekeroki obogavana naende gakoba omogavana nakora amange goetania aya bono tware kobori ng'a omweshimiwa Chanua taraso gotokonya omwana ogo gagokina gakoba omonto omonene atobwatisi naende esukuru ng'aki mware goteba tokaba togochana togokumiana ki torarera omwana oyo lakini egento kia ogokumia Nyasaye buna are Nyasaye agatoma omosiko oyo egavana yaito twabekire bono koboko okoroka Chanua ore omosamaria obwata max 99.5%. Atoreteire tokaminyoka bose kibara tugaserwa misimu nara yoka tokuna korigo twachandikire bono obwate emyaka 30 okana omong'ina otamanyire bona simokande kandi moteja tatutarinda abangina ojo tosaini omubikugurana noe nechingoko atosire nonye nechange erinde naitutobekie emyaka twatokeire sabasini asemokande moteja asakuteja buna kogororoka twamoseseni noe torabake twagokire kero twanyore na gwachire gotosapotia muno oyo minto omosamari omuya atoreteire ekegwa ekeiga igo twatebire natiga Nyasaye asesenia ekegwa ekeiga ende aseseni oria Chanua Walter Chanua amosesenie ase agotacha bwana kororoka ntugatomoyete amagoko onsi abere iga ekiagera moroche muna tora konya togonya goteba naki tokoba lakini ase erieta ria Yesu Chanua otokonyire bono twamoire amagoro twatebire Chanua agenderere twatebire akonye tabasa koirana maega akonya abange naende akonya abange mono igongotebi Nyasaye ng'a asesenie ekegwa eke Chanua aretete aseseni na omwana oria ekero akonywa amabere aria Nyasaye amokonya akine nere ache koba omomura omambia